semuanya, hari ini aku mau unboxing permen asem. Yuk kita bukain bentuknya. Oke. Lama kali ya bukanya. Kita buka dulu ya. Nah ini dia permennya, wow keren sekali. Susah. Sekarang sudah bisa dibuka. Free stiker, wah ada stiker. Kalau aku mau lihat, kayaknya sih ada stiker. Takut. Nih permennya. Ini yes buka. Siapa dulu sweet. Kakak kalah ya, berarti kakak duluan, tapi aku takut. Kok nggak ada? Ada nggak? Nih, aku ya. Coba anak cobain. Oke, sekarang anak. Rasanya enak teman-teman, enak sekali. Aku suka. Oke, gitu aja unboxingnya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Bye.